mon be acor lapen osomar banghini atum phaikoni ni phai krenar kep arni hempen ke barjoi non pu anta hemnang chelele de Buklia thana ke parlo long nit pen ke helo kilometer ke thoma an bag doji manai terang arong amikar mon be acor basa piteron pi lapen ausomar banghini atum hithi irui pardet apita amina ahem nang chelele dat ajok basa pi teron pi acor mon be lapen asupi akleng manisa bepi lapen adon arab atum manghu pronglo lapen mekri meklang pensi donanglo non mate mon be lapen basa pi atum ausomar bangke thamdo akling si amen lake manisa bepi arta kre isi bidasing be arta trok lapen mirdan bepi arta ningkan kethom pusip nang thandun mon be pen kacethan atengke basa pi lapen ausomar banghini atum kedam tang phaikoni achiklo krenar kep arani pen si kedam lapen Hauraghat dikoitok bi arong ansi kepaleji lapen ani pi keso kacelang damji apansi kebar pusi nang thanpon bonta damjui pen nini api birta kelongke hadakta lengdam de pusi nang cethandun non apor basa piteron pi lapen ausomar banghini atum konat kedolone thangnat abirta abe pusi ferangke karjohot nang thandun lasi nahok le dota mate nahok le dota me lapen theklong abang aling sitame basa pi lapen osomar banghini aphan amena ahem kewanji aphan nirap ve dun vek thap pusi mon be lapen osupi manisa bepi lapen nang chuning ridun lapen theklong abang aling sitame manai terang arong amekar mangal sing tenang along birta ki pg aphan kachoningri pon contact number mate phone number 6002665363 along nang birta nang paleji aphan si pachini pon lo pusi nang thanang pachini dun junison rong pipen sai ahem long birta nang paleng ticket news karbiang long Bango, ni nangan ang cingtung ulo. Nahok le dos tame bango. Ani bang nang panti ciru dok lo pun. Ani bang nang pana ciru lo. Dawraram na hem isi dona. Dorabram na hem isi bango. Papai bango. Ang cingtung a. Lele lah, pidam dia aja tapi nanti ini lah non lah yang teman hang lo, gan sila kes lah kes puni teman hang lo, lan bel lam ke itu ke hang hilang hok dari lah, tanah talu pipelang, punan teman tapi pipelang lah non hang pin lah, ke hola pelip munisa wana jenson non ke bang no, hola dos tamik ya lo ni bang ke si. Kidun juyo semar ke mopen ke thate ini bo, nengkan po, nengkan pli, lah soalnya bohong itu lah biar lah mati. Bahkan dan jual, mana ke dalam tani dia cini dia mati. Upen lam hai than teng lo kena harok hal ni phalan dami ik bena than kang chok. Sebenang bong temenal tumta hula dag itu nal cuma non adon rap hem tamen humriram iki pin lah. Oh ni tu huriram de hola dak ke dam ko man tu hada bang huriram lah. Ko dam lo ko ni tum long phone number ko mati dak pen number mat phone call lo oh bang ve. Man ke ni tang ke lapula ben pen la ong sur ma than la lapula ben ri tha ong sur nang li tum sam chok oh ya pari la. Nang tum ke boka kasidu pulo. Sang kelang lo boka ase dokok la boka ase kelem lo pete bang pola sang kelang ke buklia angbong sidu pulo sang kelang ke tala buklia angbong sidu la kelem lo te bang jipo pulo tapi ke tala bang jipo pete te choklo aprang boka ase dokapot tala boka ase ta kelem pilo mesen lo boka ase ta kelem pilo kopi akam kelem nangi kelem lap lo Sita avelang de. avela Tang non last nang le kepajo si kopi si la bangso platform pen mana la bangso bitung lo pen nang le pichinu ring tung ji mana kopi nang lin pen ke kening ji kangtung. neke kangtung ke na ke gari longle det po mo ke phophe det po non ke nam ape ke gari longle det po phodun det po da pulo
tenhole da pinasa hangdam jina pula he tapi ke pinasa hangdam lo tapi ke tita hola lo solong si ke hanglo to ni poisa dote pitha ni hemsor ke ho kiso langdam ji pulo ni apai phan non ke poisa abidelo bhara abidelo pulo ta poisa bangke ke din lo pulo ta 2 din hajira claim ke pharo hini pensi ta non ke phare thomsi longnangi hala pharisi bangke ke sang pondelo pula he ta apike pulo poisa bange pilo apike nepani pulo ko ni hemsor pulo longli theklongli abi ako nepani ki pulo ko nangke an phun singki sita koma pen chin nangke an singki o ne jirpi pula ne jirpi long se singki pula o jirpi puta ta nang nepa an hemta ta matha nangji ke nangke phun penta an singki nang nilo pula he ta apike pulo theklongbu no nakai ke bang apisu ta bang apina pen katpiti kapi non mobile pen pula he ta apike pulo nike bang apisa son kali nike phong ki dolo nike mathang apina lo thino rengnu thengnu chongnu ninga ni mathang apina long si dobu pu ako da prangnoi pa ma der klui la son doma la hot ke hola inut la jirpi pen bazar ke dam hosi la ajo ke ba 8 baji latem bahini ke la ajirpi amen thanji ma anjirpi amen ta nei sini ni konara sorne lage la ho pu kona sorne monjer hoy sir akor title engtipi konara sorne normal ni apiso ke hembangji nangi pulo aku ni apiso juni pe nido thukthi anta cho thikthi na hakta dam thikthi de aku la supi nudo munisa bepi lata ajolo pote opai ke hang ako lata opai pe ke hang lata apu pen asupi chirupi ako ada plo thulo tata chirupi oko ko nasido na hawdo sita bangjino ko nesin nang akai ni nanglo sini akai pranlu nang na hawdo tita bango neke nang abe pute ni do thikthi ne akai lo nang phanke ako neke nang do tike ni dopu neke pir theke nang helo ko neke basabe terbi ne kaita hanghi neke prana kolo nangke jingso ong neke oso sumar pen na hawdo sita na korte injirpi hemdo sita nang apurial hemdo sita bangjino ko neke nang abe pute ni do thikthi ne kaita nang phachi neke tuar bithe kaita langbo bangima nonta lele nonke ho bisti par pen ke dampen nonke pini pen ko anlo pini ke hullo din lo pini pen ke neke atarikta chini ne aja chine khali neke chini ke na hala bar ke dam si ko wango na hau do sita ko